Góði, verður er verið velkominni til Íslands. Hér eru klukkan núna 15 mínútur yfir fjögur. Við erum okkur í selasta sýtum með sætisbeltin spennt þegar flugurinn hefur stöðuð og slökkt hefur það sætið hvert að ljósinni. Við minnum okkur yfir á að taka allan handfarangum með sniði þarf frá borði. Og góði farþegar við hjá Íslandi er og vorum að ferðina verið þægileg, þakkum okkur ánægilega samferð og bjóðum okkur ætti velkominn aftur. Takk fyrir að verði sæt. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland, the home of Icelandair.